A leh tuni'n a mission nasem a hinkhua hoihtak a a tek a vuai tanpha nupa a tek kun a damkhawm, Pathian vualzawlna nasatak mai a ana tang, Pu Thanglian, Pastor retire, amah toh, hiai a mission na a sep sung a, a deuh khol a, Pathian pina a tuahte, huaite kha genkhiakna hon nei ding a, kuapeuhmah hiai amau a khekhap uh hiai bangte en zui a, tu bang chiang a zui theihna ding manpha tak i suah theih, i tan theih lametna toh, houlimna i pan ding ahi. Ahihleh Pa Lian, tua bang a i gensa mah bang in a, mission na na nasepna a, Pathian panpihna toh a deuh khol a, na lungsim a a bei theilou ding na chih gen ding, gen theih tampi om di hi ven, huaite lak a, a deuh khol na sakte, na hon gen di hia leh? Pastor ordain 1973. Sinzawl ah Pastor Lamgin, Pastor Haukhathang toh ordain na ka tang a. Hansip a dia suan in ka om a, Hansip posting na ah lemtanlouhna om ziakin ka bial sung a kisuak tou in. Sinzawl te'n sun leh zan a va den in heutute kiang a nget uleh, Sinzawl ah na pai non chi ua. Ka kipak mahmah, Sinzawl te'n a kou kon sawmdawl di uh chi'n. Mahajon Lalngeng in ka zi leh tate suangdaw hon pi tung sak a. Ken kiteng ding mi li khawng, tuak li khawng omte, Daidou, Tangnuam, Bungpilawn, Aibulawn, Hansip chih khawng delh in a ka zin mangsan a, huai kal in a ka sungkuante Pu Lalngeng in ana pi tung a, hon dawn zang mahmah mai a, huan a inn ding leh Sinzawl khozang in ana bawlsak ua. Ni khat in a zou ua. Huan a ka van uh lungchin a omte la dingin Upa Khamzadou makaih in a, tua i rawl bangzah hiam 15 khawng a va kuan ua. Kei tel hetlou in ka sungte ana pi tung ua, kei tel lou in inn ana bawl ua. Bangkim innsung van poimohte toh hon intuan ua. Sinzawl khua hi Pathian hon pina lamdang mahmahte lak a khat a pente hi'n ka thei ahi. Huchiin Sinzawl saptuamte, Sinzawl ah pastor se ka ngen nau sawt, nang a masapen na kipak mahmah ka hi uh. Pathian na non sem ding a, na inn na lou na nek na tak ding tuh kou mohpuak ahi hon chi ua, thupi ka sa mahmah. Huchiin a, kei a ding a kilawm lou khop deihsakna a hon intuan un a, buh tin 30 khawng aman na piak a ngai kei hon chi ua, kokpi ana tung ua. Huan a tutphah, keu, innsung vansat phamawh teng, munphiah, keu bawm, tuithei, meh ding bangkim a hon tawikhawm deuhdeuh ua. Khasiat huai leng ka sa, Sinzawlte hon kepna thupi ka sa, gen di theilou in a. Toupa hiai Sinzawl saptuam hi na hoihna in zui zel in, tunung a na manam sepna mun thupi a na bawl di ahi, na vualzawlna ka ngetsak ahi ka sia. Tuni tan in a ka thumna Pathian hon dawng ahi dia. Centenary a lop un a hon chial ua, Sinzawl gam vualzawlna pia in a chi ua. A tang a guam a mual leng vualzawlna ka va pia. Tuin tu ka kum leh tam ta, ka pha zou nawn kei a. Sinzawl hi tuni tan in Thanlon Division sung ah khopuak hoih pen leh mi bup in a pen leng hi tou lai ka theih ziakin, Pathian nasemte, Pathian sikhate, bangmahloute hoihtak a donna hi Toupan vualzawl mahmah hi'n ka thei a. Thupina Pathian ka pia hi. Kipahhuai mahmah e.